Дош да Вадимов ИбрахӀима, вай хьалха даьча къамаьла хьакъехьа укхо доклад ергья шоана. ДӀахо кхы да вай белгалдаьккха да цхьа хӀамаш. Дала мас хьоадаьдар из. Хьехархоша, царех лаьца, аттестацех лаьца, цар белхах лаьца хӀамаш хьоадаьд. Кхоана дӀадолалуш да гӀалгӀай метта декада яхаш дола, гӀалгӀай метта цӀай ала мегаргдолаш 10 ди. Цу белха дагалоацам кхоачашде лаьца хьашташ малагӀаш да аьлча, вай наьна мотт Ӏомабайта, безийта, тахкийта, дукхагӀа из бувцийта вай боккхагӀашка, зӀамагӀашка. Тахан вай дукхагӀдараш из бувцаш лелабеш доацаш, дукха уж кхобеш мара доацаш ховш ма дий дерригаш, кхобеш яр кхы кхоабаш да-кх вай из. Керда ди нускал санна эрсий метта хьалха боахаш, наьна мотт тӀехьа тетташ. Из дукха наха да дукха фусамашка. Бакъдар аьлча дика ма дий, сай цӀагӀа долаш хӀама да-кх из, бераш дукха эрсий мотт бувцаш. Арахьа ваьха ваьнна, дезал эрсий шахьаре берий бешамашка ихаб аьнна, цига чу Ӏомабаьб баьхар, бехказло ма чий цхьана, бехке фуннагӀа дувце а да-нана. Вай гӀалгӀай мотт Ӏаламате хоза болга, кӀоарга болга, бӀаьхий болга, къаьстта къаьна мотт болга вай ховш да массанена. Бакъда из вай кӀезига бувцарах, вай из кӀезига лебарах, вай из кӀезига цун теркам берах, из байна дӀабала кхерам болаш ба. ЮНЕСКО-с включить баьб из болаш дола метташта юкъе. Бовш хӀана латт из аьлча, дукха вай шира дешаш дайна дӀадаьнна, дӀадоалаш латт. ДӀадоалаш хӀана латт? Вай уж эрсий меттала бувцаш да, хувца-хувцаш. Тахан къаьстта уж висараш да, таьрахьаш да, бетти цӀераш я. Кхы дунен оагӀоней дакъий цӀераш я. Масала, хьанна вала хӀанз? Февраль яха саькур бетта. Е севера гӀиргӀо хьанна вала, хьанна вала хӀанз? БӀаьдин юкъе цхьанне шиъ ца вале мара хӀанз. Из геттара харцахьа да. Е вайна Дала хьаденна совгӀат хилча, валлахӀи, юха хӀама дала ца дезаш. Вай доадеш латта зехьа Дала хоттадаьр хет сона вайга, вайга хо. ЗӀамагӀчар кхетаде ца де мег, хӀанз а да, ну, боккхагӀчар кхетадергда из. Да, хьалха арахьа деша болх Ӏобаьб, арахьа цига делаш хьа, цӀенагӀа, даьхенагӀа, къаьстта бовзаш боаца хийрача наха юкъе нийсъенна метте цӀаьхха, вай гӀалгӀай мотт хьахезача, дог мел гӀоздоагӀа, даг ма доагӀий массанена. ТӀаккха из хьахезача, из бувцачарга салам-Ӏалам ца луш, моаршал хатта ца деш, дахар денар ца хоатташ, хьанал мало ца хоатташ, дӀавийрза дӀаваха. Хургболча вайна юкъе. Хургбац ший гӀалгӀай вай. ТӀаккха из цхьа бахьан мукъа тоъаргдеций? Тахан из гӀалгӀай мотт бувца, лорабе, лелабе, хӀана аьлча, хьайвар малув, хьайвоацар малув хьатӀа хургболий вай хьай мотт ховш хилча. Вай мотт лелабоалабе, вай къахьега деза, вай къахьеге, из хӀама вай доалларгда аьнна хет. Сона къаьстта, шоана иштта хет аьнна, со тийша ва. Тахан вай бераш, бакъда тахан вай бераш дӀахьош долаш берий бешамаш, садики оал вай царех, детский. Вай берригаш мехка чакхваьлча, цхьан садика тӀа гӀалгӀай меттала ӀотӀаяьнна цхьа цӀи яц. Дошо чӀара хьалаш метте «Золотая рыбка» да вай. Малх хьалдеш метте «Солнышко» да. Лайзиз хила метташка хила дезача «Подснежник» да. Иштта дукха да уж. ТӀаккха вай цӀераш вай меттала ӀотӀаяьлча хоза хургйолаш хилча, хӀана яздац уж гӀалгӀай меттала? Цул совгӀа, ер Ӏаьдала деш хӀамаш ма дий, но Вай Терка ховш да, вай Тикашта ховш, массанахьа объявлени кхоачаш. Массанахьа эрсий мотт. Из вай бехк, вай къаман бехк. Цул совгӀа вай ишколашка, школьни программашка боагӀача тайпара гӀалгӀай мотт теркалбе аьнна яздаьд дац. Фуд из, фу политика я из? Ца ховш, хьаькъал дӀа ца кхоачаш леладеш хӀамаш да уж, е бакъонца моастагӀал де лаьрхӀа кхеташ хӀамаш да уж, со дукха кхета хьалха. Уж хӀамаш, дукха дараш дувца, тоаде, къоастаде белгалдаь вай совет тайпан белгалъяьккха комитет, гӀалгӀай метта комитет йолаш я, кулгалхо Йоакъап волаш. Цунца иштта вай белгалдоахаш цхьацца кийчдеш белхаш да, предложенеш я, хьакийчъяь да, Дауд Затхор мел, цу аттестацера хьехаро белха цхьацца белгалъяхьа езаш, Ӏаьдала дӀатӀехьа езаш. Вай уж кийчдаь да, Даьла раьза хилва. Из тоадаьд да, укхаза хьавена новкъост ва вай, гӀалгӀай метта кхаьнна цхьа болх беш, филолог волаш, языковед, йоазонхо, журналист волаш, Матенаькъан Илез. Из йистхургва, из вай новкъостал долаш, хьакхийтта, раьза волаш вай белха новкъостал долаш саг ва. Цхьацца ший белха, ший даржа деш дола кинош, мультфильмаш, берашта цхьацца аудиокнигаш тохка из йистхургва, шун кури бесари. ЛадувгӀа Даьла раьза хилва, вайна Дала хьаькъал, низ, толам лолда вай мотт меттабоалабе, тоабе, лорабе, къаьстта вай меттах даш хилар. Дала совдоаккхалда. Амин. Амин. Вай, из дукха хӀама Ӏохайша. Илез, вистхила. Дика хилда шун вӀашагӀкхетар, беркате хилда. ХӀанз ИбрахӀим даь къамаьл ладийгӀачул тӀехьагӀа, хӀанз укх чу хьавеча тхьовра денз вагӀаш, шин тайпара хаттар эттад са. Даьллахьа, аьнна хеталу, гӀалгӀай мотт дӀабабба, дӀабоалаш латт яхар-м бакъ дий хьогӀ аьнна. ХӀана, укх чу со хьачуваьлча хой, укх чу вӀашагӀкхийттача наха 99% ала мегаргда, 99 аргда-кх вай цох. ГӀалгӀай мотт бувцаш бийцар цхьанне, шинне эрсий меттала йистхургвар со аьнна дош аьлар, дӀахо мел волча сага эрсий мотт ца бувцаш, гӀалгӀай мотт бийцаб укх чу. Дала хоастам ба, шун ханара болча наха из мотт Ӏо ца булаш, шун ханара болча наьха бага из мотт боалаш. Из бехк баккха эрсий меттала йистхургда аьнна тхо. Кхийттар со. Язде, да, нах еш. Цох кхийттар со. ДӀахо са сай хаттар оттар мишта вахача наха юкъе лелаш, безе вайна гӀалгӀай мотт аьле. ХӀана аьлча, 2000-гӀча шера со деша вагӀача хана, 10-гӀча классе деша вагӀар со, тха гӀалгӀай мотт хьехаш хиннача хьехархочун декхар хьалхашка оттадаь, гӀалгӀай мехка гӀолла чакхдаьлар тхо, 12 эзар саг чакхваьккхар оаха, цар бувцаш бола мотт гӀалгӀай ба, эрсий ба хьожаш. ТӀаккха цу метта хьежача, 62%, 62 дакъа бӀаьннех Ӏодистача гӀалгӀай мотт бар бувцаш хинна мехка, юхедисар 28 кхоачаш доацаш, эрсий мотт бар. Цул тӀехьагӀа 2008-гӀча шера цӀаькха юха из болх бир аз, 25 эзар саг, уж миссел кхаъ да теха, чакхвоаккхаш гӀалгӀай мехка бахаш болча гӀалгӀашта юкъе мотт мел бувц хьогӀ аьнна. 66% гӀалгӀай мотт бар бувцаш, вож юхебисар эрсий бар. ТӀаккха 2016-гӀча шера цӀаькха из болх бир, кхы а бархӀ шу ӀотӀатехар цу тӀа. Из болх баьчул тӀехьагӀа тхьовра 2000-гӀча шера гуш баьнна хинна эрсий мотт боацаш, гӀалгӀай мотт дукхагӀа бувцаш хинна бола, доккхагӀа дола дакъа миссел эрсий мотт дукхагӀа бувцаш бар. ХӀана аьлча, цу хана са гӀулакх доагӀаш хинна нах дукхагӀа бараш, са ханара бола нах, сол кӀезига боккхагӀа бола нах бар. 20 шерага 40 шерага хьалкхаччалца ха йола нах ба аьнна хет. 50 шерага кхаччалца а ха йола. ТӀаккха цудухьа из хаттар отт, безе хьо гӀалгӀай мотт нах. Аз гӀалгӀай мотт хьехаш, литература хьехаш, школе болх баьб, Магасе, кхычахьа тӀа. Цига со болх беш волча хана, из аз хӀана яхар безе хьо мотт. Тахан болаш ба уж, со цига балха веце, хьехархоша хьадетта уж къамаьлаш. Со балха волча хана сога хьачуухаш сайга: са бера гӀалгӀай мотт хьеха безац, мукъадаьлча са бер. хала да укхун. ТӀаккха хийла да цецваргволаш хӀама да из, дагадеха хьакхелла хӀама да Ӏа яхар аьнна, хета тарлу цхьаволча, цу тайпара уж къамаьлаш деш нах ба. ТӀаккха цу нахаца къахьега деза, цу наха дӀахайта деза, мотт боацача метте къам хургдоацилга, къам тӀаккха вай дай кица да, мотт беце къам хӀана деза, къам деце мохк хӀана беза яхаш. Даггара мохк Ӏалашбе гӀерташ лелаш да вай, мохк фу де беза вайна къам хургдеце, къам фу де деза вайна нагахьа санна вай мотт хургбеце. Цудухьа цу гӀулакха нах къаьстта къамо, ИбрахӀима аьлар, Ӏа яхар дукха Ӏаьдала бехк болаш моттиг яц укхаза, халкъ ший къаман ший бехк хет сона аьнна, из мотт ца бувца. Из хӀама нийса хет сона цо яхар. ДукхагӀа тахан хӀанз культурно-просветительский центр «Эздел» гӀулакх, оамал декъадара йола юкъарчий я из, цу чу юкъара организаци я, болх беш ва со. Цига оаха дӀаболабаь цхьацца болх ба гӀалгӀай меттала берашта берий киношта таржамаш деш. Наггахьа бер дац, хӀанз селаша даьккха цхьа берий кино да, «Отважный жигит» яхаш. Оаха «Майра кӀант» аьнна таржам даьд цун. ГӀалгӀай мехка наггахьа бер дац цунга ца хьожаш. Цига локхаш йола илли, цу чу дувцаш дола къамаьлаш Ӏомадаьд цар. ТӀаккха Москве «Единство» яхаш цхьа организаци я, цар баь болх бар, боккха болх цигара хьаболабеннаб из. Дерригаш хьаболабеча, цхьа иттех, 12 харца гӀалгӀай меттала берий кино да. ТӀаккха тхо дӀахо цу тӀа къахьегаш доахк, из мо бола болх хьабой нагахьа санна, тахан берашта юкъе из мотт баха бусаргба, из мотт цар лелабергба. ТӀаккха тахан дунен юкъе долча къаьнагӀа долча метташта юкъе, се филологалга хьежжа яхар из, къаьнагӀа долча метташта юкъе дӀалахьа йиш йолаш майра, къаьнара мотт ба ала йиш йолаш мотт ба гӀалгӀай мотт. ХӀана аьлча, Даьла яхаш дола дош, да, аьла ва яхача дешах хьадаьнна да, да, аьла ва. ТӀаккха къамаьл яхаш дола дош, къа, е маьл, цу шиннех цаӀ хургда хьона яхар да. ТӀаккха дӀахо, тӀаккха цхьа хӀама да гӀалгӀай, цхьа кица да укхаза доаладича, тоам хургбий хац сона, хье нӀана бале текха оал вай. Вож нӀана дале текхаш хила деза вай. Со фу ала гӀерт, гӀалгӀай мотт бувцаш хила веза ше гӀалгӀа вале. ГӀалгӀа веце бехк ма баккхалаш аьнна юстара вала веза саг. ТӀаккха ер «Сердало» редакце эггара хьалха хьаяьча хана, «Сердало» газет хьакхеллача хана, цу чу бехктокхаме секретарь волаш болх беш хиннав Бекнаькъан Дордах Тембот. ГӀалгӀай эггара хьалха хинна хьехархо ва из, гӀалгӀай меттала йоазонхо я, воккха йоазонхо ва из. Цу дукхагӀа болча наха цхьа Теркхой Мемали яхаш, цхьа базархой Мемали яхаш дувцаш вола. Цо кхелла, цу хана цо яздаь цхьа кица да. Цхьа мотт ховр цхьа саг ва аьннад цо, ши мотт ховр ши саг ва, ший къаман мотт ца ховр цхьаккха воацар ва. Из фу яхар да, хьона цаӀ хой, шиъ хой, 10 хой мотт, дош дац хьадар, хьай къаман мотт хьона ца хой, йоах цо. Хьона мотт хац аьнна, кӀалвус яхача маӀан дац из, мотт-м мел дукха хайча а новкъа бац, эрсий, английский, кхыбар, Ӏарбий, туркий метташ, дукхагӀа хьона метташ мел хов, дунен тӀарча наха леладеш дола хӀама фуд ховргда хьона, дунен цар гӀулакх довзаргда хьона, наьха хьайна духьал цу наха леладеш бола тийша болх ховргда хьона, хӀана аьлча меттаца цар гӀулакх, оамал хьаалу саг. ТӀаккха укх деношка интернет оагӀорашка гӀолла оаш зувргда шо Ӏочудоале, аз айса зийнад, дукхане теркалдаь хӀама да. Декада ингушского языка яхаш хӀама да вайна, гӀалгӀай метта декада яхаш хӀама да яхаш кхайкабеш ба дуккха нах. ГӀалгӀай мотт бувца беза вай, гӀалгӀай мотт бутаргбацар вай яхаш. Царех из мотт бувца беза яхаш дукхагӀа мел бараш эрсий меттала из яздеш ба. Ай, Дала дукха вахаве хьо, гӀалгӀай меттала Ӏа язде ер. ГӀалгӀай меттала хала мичад ер. ГӀалгӀай мотт бувца вӀашагӀкхийтта са нах ма дий вай, Ӏа аьлча, фу башха дар из? Аз ма бувц, оаш бувц. Со вут, аз сай хьашт дар бувцаргба мотт, оаш гӀалгӀай мотт бийцача бакъахьа ба яхаш санна, иштта ца яхаш сона хац, кхы цу кхайкаш саг ва. ТӀаккха дӀахо тахан хӀара дезале да ва, нана я, Дала дукха боахаболба уж, боккхий нах ба. Воккхача дӀаваьлча, беркат дӀадоал яхаш кица да вай дай. Уж боккхий нах боацаш ма дуталда вай Дала. Тахан шо дукхагӀдараш укх чу доккхий нах да, вай къаман беркат да шо, Дала дукха доахадолда шо. Со фу ала гӀерт аьлча, цу боккхача нахаи берашта юкъера бувзам дӀабаьннаб. Оаш теркалдича, уйла йича, шоаш дагӀача ховргда шоана. ВиӀий, йиӀий дезалца хьалха санна хӀанз сона, со зӀамига волча хана са даь-нанас, са даь йижараш, даь-да сона дагавагӀац, са воккхагӀа волча даь-вошас, кхы тайпан воккхача наха, лоалахоша, сона дийца дола фаьлгаш таханарча воккхача наха шоай берашта, шоай виӀий берашта дувцац. Цу фаьлгашца оамал я, эздел да, гӀулакх да, воккхагӀвар лархӀар да, эхь-эздел, мишта дӀаваха веза, мишта чува веза, дуне фуд, Даьла малув, бусалба дин фуд, кхыдар дуккха хӀама чудоагӀа цу чу. Тахан чӀоагӀа вайна эша-эшаш, вай кӀалдита, вай хьакхоачашде дезаш хӀама да, боккхача наха кӀордарца а кхераш, шоай берашца, шоай виӀий берашца из мотт лебер, уж цу гӀулакха дӀахьакхашта бахар, царна хьасомалер. ТӀаккха дувцаре, леладаре цаӀ хила деза оал гӀалгӀаша. Кицта вай дай. Дувцар цаӀ да, мотт дӀабоалаш латт яхаш. ХӀанз 10 ди тхьовра ИбрахӀима хьоадар фу бахьан долаш белгалдаьккхад. Цул совгӀа дерригача дунен тӀарча халкъий, дерригача дунен тӀарча халкъий къаман ди аьнна белгалдаьд день, Всемирный день национальных языков аьнна ди да вай, 21 февраля оал цох, саькур бетта 21-гӀа ди да из. Из ди да белгалдаьккха. Вешта цул совгӀа гӀалгӀай шоай 10 ди да, декада ингушского языка. Из доацаш цхьа иттех, 12 шу хьалха дӀадаьккхар из ди. Цу хана чу вай Ӏаьдало эшаш дац аьнна. День ингушского языка аьнна белгалдаь, моажол бетта, сентябрь бетта, вай 10-гӀча дийнахьа ди дар. Цу дийнахьа нах вӀашагӀкхетараш дора. Со фу ала гӀерт, укх 10 дийнахьа школашка, Министерство образования, дешара, Ӏилмани, укх министерствос декхараш хьалхашка оттаде, ер шо данза даргдац, школе болх баьнна да хов сона. Ер данза даргдац, шо гӀалгӀай меттала вӀашагӀкхетараш де, йоазонхой хьабеха, кхыдар де, кхыдар де аьле, хьехархошта тӀа а даде, цар нах хьакхувлаш, гӀалгӀай мотт бувцаш моттиг я. Бакъда из 10 ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа гӀалгӀай мотт вӀалла боацаш мо юха дӀадолалу эрсий мотт. Эрсий метта духьал волаш а, эрсий мотт бувца безац яхаш а, из ма Ӏомабе яхаш а хӀама дац аз. Нагахьа санна воашаш гӀалгӀай дале, вай гӀалгӀай мотт Ӏомабеш хила деза, из лорабеш хила деза. ТӀаккха гӀалгӀаша лаьтта яйци, цхьа мишта да из. ГӀалгӀай къаман телевидени я вай, гӀалгӀай къаман радио я вай, гӀалгӀай къаман газеташ да вай. Цига гӀолла хьо хьажачул тӀехьагӀа Ӏа тахкача гӀалгӀай мотт гӀалгӀашта лаьрхӀа яь ма йий из, национальное телевидение Ингушетии яха, гӀалгӀашта яь из. Малагӏа наци цига ювцар, Ингушетия яха наци малагӏа я, гӀалгӀай ба. Цигача метте хьо хьажача, национальное радио, телерадиокомпания, или цигача хьо хьажача ювцар малагӏа я, къама хьаяь, гӀалгӀашта хьаяь радио хул из. Цигача дукхагӏа бувцаш бола мотт малагӏа ба, эрсий мотт ба. ДукхагӀа бац, вӀалла наггахьа мара гӀалгӀай мотт бувцац цигача. Аз айса цу телевидене болх баьб. Хьалха радио «Ангушт» яхаш цхьа радио яр, из хьайича хой дӀакъовлалца цу чу болх баьр ва со. Цу хана оаха цу чу тха национально-патриотическое, духовно-нравственное яхаш ши направлени яр. Оаха цу чу дукхагӀа тхоашта хьалхашка латтадаь декхар малагӀа дар, гӀалгӀай мотт бувцаргба вай, массанахьа дийша нах хьа мел боагӀача хана, мехкара гӀулакхаш дувцача хана, нагахьа санна наха кхычахьа арахьа кхыча къамашта дӀахазача бакъахьа долаш, вай даь-баьча хьехамал, дий хьона, масал хинна иман дилла, вайна цох маьл хьатӀабоагӀаргболаш кхыча къамо саго цох пайда баргбале, эрсий меттала хӀама дергда вай аьле, иштта наггахьа эрсий меттаца моттиг йора оаха. Цу хана аз айса Telegram цхьа канал я са, укх тӀехьарча цхьан шера ма аз къахьийга дац цу тӀа, сай цӀерах Илез Матиев аз белгалъяь, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай Ӏадаташ, гӀулакхаш дувцаш. Из болх со бе волавенначул тӀехьагӀа, из тоаба цхьаькха хьаяьчул тӀехьагӀа, «Хаттар де» яхаш цхьа тоаба я. Сона хеталу, аз тхьовра бийца болаш бола, эрсий мотт дукхагӀа бувцаш ба яха нах бий. Уж тӀехьашкахьа баьнна, вай оалаш да-кх, хало тӀаеча мара гӀалгӀай барт кхетац аьле. Дала массадолча оагӀорахьа барт кхетаболба вай. Хало тӀаеча барт кхета оал вай гӀалгӀай. Бакъда из, укх кхаь-диъ шера вай мехка латташ дола хьал бахьан долаш дале, е кхы хьалхагӀа дале, аз из зийна ма диъ-пхи шу да, ялх шу а хургда, гӀалгӀай кагий нах гӀалгӀай мотт Ӏомабараи, гӀалгӀай йоазонхоша яздаь белхаш дешараи, гӀалгӀай Ӏадаташ довзараи, оамал Ӏомаяраи, гӀулакхаш довзара е суттар тӀабийрзаб. ТӀаккха уж тӀабийрза хилча, цар из нийсагӀа дӀаӀомадергдолаш, национальная идея яхаш къаман уйла, къаман хьалхе латташ цхьа иштта, из цу тайпара белгалдаьккха хӀама дац. Из моттиг белгалъяь, из национальная идея яхаш дола хӀама хургдолаш, воккхагӀчунца хьавоагӀаш волча зӀамагӀчо фу де деза, малагӀа оагӀорахьа вала, аьрдехьа хила веза из, аьттехьа хила веза из. Наха оал, ай, сенна деза хьона из? Уж хӀамаш вай доахкандаь да вай гӀалгӀай тахан. Вай гӀалгӀай дац, иштта гӀалгӀай да аьнна, вай цӀи Ӏотталлаяр аьнна. Вай эздел доландаь, вайца дий хьона оамал йоландаь, из наьха доацаш дола эхь, эздел, гӀулакх, Ӏадаташ вайцара уж дӀадоале, вай гӀалгӀай хургдац. Тхьовра оаш бувцаш бийца бола кхыча къаман нах. Уж, аз айса дукхаза белгалдаьха да из. Уж нах болча метте, мел дукха уж хьабаже, хӀанз цӀи мишта яр харц сона, цу белгалдер ИбрахӀим. Пхе шера болх хьабаьчул тӀехьагӀа кхоачам ба аьнна. Кхо шу м бар цига кхоачам. ГӀалгӀай мехка кхычахьа арахьара тӀабаьхкача наха болх дика ба аьнна цхьа хӀама хьоадаьр. Со се тӀаговзанча ва, пхелагӀа разряд да, каменщик ва со. ТӀаговзанча волаш, сайла дикагӀа каменщик болх беш сона саг бӀаргавайна вац кхычахьа арахьара тӀавена. ХӀана аьлча, оаха уж болх мишта баьб хов сона, цу кхыча арахьара тӀабаьхкача наха болх мишта баьб хов сона. Ларг тӀахьовзабе безача аьрсий дӀахьовзабеш, отта езача метте каркас Ӏочуоттаеш, тоха езаш йола бетон дӀа а тохаш, Даьллахь, са къаман тӀехьенна да-кх ер аьнна, хьаду гӀалгӀачо ше хьадар. Кхычахьара тӀавеначо эггара хьалха йовкъош хьалйо, цул тӀехьагӀа вож ӀотӀадоагӀаш дола пенаш е ши пен хьаботт, ераш хьабеттачул тӀехьагӀа дӀачукхувла моттиг яц цига аьрсий дӀакхоссабе. Лакхе тӀера каркас Ӏочухийце, из дӀа ца кхоссадеш, вӀашта ца ехкаш, этажаш вӀашта йоаккхаш хилац, тийшаболх хьабу. Прораб тӀахьожа аьнна пайда бац, прораб дӀакъайла ма ваьннге тийшаболх хьабу цар. Уж ахча даккха баьхка нах ба. ТӀаккха цхьаькха дагадоха, хьалха договора дӀаихача гӀалгӀаша кхычахьа лелабаь тийшаболх бий хьона хӀанз вайна лелабар аьнна. ВаллахӀи, договора хинначар новкъа ма хилалаш. Аз яхац, договора ихачар харцахьа белхаш даьд. Дала дий хьона вайна юха духьалдаьккха хӀама дий хьона ер аьнна хеталу. Дала вай, мишта тайпара дале, гӀалгӀа вий, Даьллахь, дика ма ший цӀагӀа вале, арахьа вале, болх беш вале, машен йиле, ну хьокхе, вал эхь дац шийна ла а этта, сискал лаьтта яха саг ва. Аз иштта сов чӀоагӀа ер къамаьл дар бехк ца боаккхаш хургда шоана. Аз фу аргдар, чӀоагӀа дехар да са, нагахьа санна шоай цӀагӀа журналист хинна, е университете деша багӀаш дезал боацаш, е виӀий дезал боацаш, е веший дезал боацаш, йиший боацаш хургда ма чу, царга гӀолла шоашта ховш долаш дола фольклорни хӀамаш дӀадувц цар. 2002-ча шера денз дӀаволавенна къахьийга, 2016-ча шера кхаччалца болх бир аз гӀалгӀай ага иллеш гулдеш. Уж со гулде волавеннача хана аьлар сога наха, дукхача Ӏилманхоша баь болх ба из, байна баьнна болх ба из. То есть, эрсий меттала аьлча, жанр ингушского языка давно вымер, не надо этим заниматься, аьлар сога. Цу къахьега дезац хьона. Бакъда 26 гӀалгӀай ага илли сона хьакорадаь, аз книжка хьаарадаьккхар. Кхы се венна дӀаваллалца аз хӀама ца дича, аз толам баьккхаб аьнна хет сона. Сона ца лаьрхӀа вац, со фу ала гӀерт, уж мо дола хӀамаш долаш да вай. МалагӀа нана тахан ага илли локхаш ший бер тхьовсадеш. Цу ага иллеца хьехам ба тхьовра вай бийца. Эздел да, яхь я, кхыдар да, кхыдар да, дуккха хӀамаш да. Даь-нанас дувца мегаргда, кхычо дувца мегаргда. ТӀаккха Дала гешт долда, даь-йиша йоацаш я из, цо бер Ӏокхийттача оалар цо: «Сай божа хьо вежача», аьнна. ТӀаккха тӀехьа мара кхетаду, цу яхилга да из. Воккха ма хиннге кхетаду Ӏа, сай зӀамига волча хана, сай божа, сай фу да хац цун тӀа. Сай божа хьо вежача, сай яхар доккха хӀама да, йоккха хӀама я из, доккха аькха да сай. Сай лерхӀам болаш хӀама да, геттара саг дий хьона кӀалвиса цамогаш хинна моттиг хилча мара, гӀалгӀаша сай буйташ хиннабац. ТӀаккха из саьца дий хьона, сай божа хьо вежача, хьона хьалхара из сай лалба яха, иззал чӀоагӀа болаш бола сай бий, из ший бер дукха дезаш яхаш да цо из. Иштта из оалаш цо тӀаккха. Тахан вай кицаш да, Ӏа кица хьоадаьчул тӀехьагӀа, сона хеза дац из оал хила саго. Ай, тӀаккха, хьона хеза дац аьнна, доацаш хила йиш мичай, Ӏа хилане оал, Ӏа Ӏайха хьакхолл уж кицаш, хьакхолл Ӏа. ТӀаккха ИбрахӀима аьлар тхьовра, шира дешаш. Цхьаболчарна шира да уж, шира хет, цхьаболчар къаьнара оал, къаьнара дац уж. Тахан хьавел укхаза, Ӏохал, хьагӀаттал яхача дешай ханнара долаш, цу дешашца цхьа къамо хьакхелла дешаш да уж, вошаш ца дувцандаь вай шира даьд уж. Царех шира дешаш да яхаш, уж дӀа а ца тетташ, къаьнара мотт ба яхаш, из юха ца а тетташ, вай мотт вай бувцаре, вай боккха толам боаккхаргбар. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама а да аз, е вай чӀоагӀа вай доккхал де дезаш цхьа хӀама да, хӀанз филолог се хиларах, меттаца кӀезига къахьийга хиларах сона хов из, ай своях. Вай мотт йоазон боаккхача хана къахьийга болча наха эггара хьалха йоазон мотт хьакхелла, бокъонаш Ӏоязъяь, цу тӀа мотт Ӏо ца богӀаш, гӀалгӀай къаман бага болча метта тӀа дӀатӀайигӀай, уж бокъонаш дӀатӀайигӀай, из йоазон мотт гӀалгӀай къамо хьалебаьча меттаца хьакхелла. Из бахьан долаш тахан вай йоазонцара мотт а, къамо бувцаш бола мотт а башхало йоацаш ба, из бахьан атта да вай. Да цига цхьацца дола хӀамаш, да, нохчий-гӀалгӀай вӀашагӀтехача хана нохчаша ойла оалаш хиннад, гӀалгӀаша уйла оалаш хиннад. Юкъера хьаэца да вай, уйла а да вай аьнна, цу тӀа бах тахан гӀалгӀай уйла яхаш, кулг яхаш, улг яхаш, вешта Ӏодешача хана, яздеча хана. Багах дӀаволлача хана уйла ергья аз оал, уйла ергья аз оалаш гӀалгӀа вац, мегаций из уйла ергья аьнна Ӏоязде. ТӀаккха ГӀалгӀай Ӏилма-тохкама институто араяьккха 8-9 шу хьалха статья я, хьахозача метте кӀаьда хьаоттадоагӀа кулг, лан тӀехьа кӀаьда хьаргдоагӀа, хьахозача метте и Ӏооттадолда аьнна. Из дӀахаза цхьаболча хьехархоша. Шоаш Ӏомадаьр из чакхдаккха деза аьнна хеташ ба. ТӀаккха шоаш долча метте хьехархой хургба бийшан. Царга бехк ца боаккхаш, гӀар ца еш, бехк боаккхаш оамал я вай гӀалгӀай. Из бехк баккхар дика хӀама да из, бехк баккхар хьехам тӀа. Из цу шоашта бовш болча хьехархошка оаш аьлча, Даьллахьа, хьажал, иштта ер моттиг оаш лорае, бакъахьа хет. Йийла урок енна. ХӀанз аз гӀалгӀай меттала бераш кинош санна хьадаьлар. Мультфильмы на ингушском языке аьнна ютубе чу оаш Ӏочуяздича, хьаоттаргда шоана, долаш да шоана. Шоаш чудахача, дукха дахача шоай берашка, цу бераш киношка хьаоттаде, хьажийта цар. ХӀанз дӀахо селаш из даьккха «Отважный джигит» яха бераш кино цунна тӀа тӀехьа таржам де аьнна, тхо цу гӀулакх оамал дегӀайоалаяра долча, йолча цу организаце, «Эздел», КПЦ «Эздел» оал цох. Болх царна массанена таржам де лаьрхӀад оаха, таханарча дийнахьа ворхӀ дакъа да уж, 8 минотагара 12 минотага кхаччалца хӀара дакъа долаш. Из оаха хӀаьта хӀана ийцад, бусалба динца дувзаденна, къаьстта гӀалгӀашта чӀоагӀа пайда болаш, гӀалгӀай оамал дукха башха йоацаш оамал йолаш. Тхьовра аз яхар, боккхийча наха е берашта юкъе байна баьха бувзам бий, из бувзам хьахьокхаш. Воккха саг волча хьадоагӀа бераш, хӀама даьхкинге воккха саг царна хьехар ду. Хьал иштта хила йиш яц шоана, иштта хила деза шоана. Цкъа моцал иштта цхьа хӀама дар бахьан долаш сага е хӀама хиннадар. Цудухьа цӀермат хила веза, хьагӀ дӀаяккха еза, наха дика деш хила веза, Ӏа дика дой, Дала ялсмале вохийтаргва хьо. Даьла дий хьона, цӀенача нахаца ва шоана, кхыдар, кхыдар яхаш хӀамаш да. Цудухьа из вай къаман товш дола даьр, цу бераш киношта таржам де уйла йолаш да тхо. Нагахьа санна е къамаьл дукха нах ма бий уж, мохк ма бий уж гулбенна. ДӀахозачарга ях аз, ер бераш кино таржам дича бакъахьа хеташ вар со, укх бераш кинон таржам дора бакъахьа хетар, ер дика хургдар гӀалгӀай къаман аьнна, цу гӀулакха кӀезига-мезига доагӀа рузкъа, хӀама Ӏалашде долаш, моттиг йолаш, саг тхога хьаоале, оаха гӀаддаха из болх хьабергба. Дагга бежа латт тхоай низ дӀакхоачачох. Дала ше вай къаман оамалаш, гӀулакх, мотт лораде, из кердадаха низ лургба вайна. Тахан дӀадодача тайпара вай гӀулакх дӀадоде, тхьовра вай бийца бола къам, кхыча къаман нах бий, цар даьчул доккха хилча, вай воаш дергда шоана. Хьо Магасе гӀолла, Назране гӀолла, Олег киле, Парх киле, цига гӀолла, хьо салаӀа меттигаш гӀолла, хьо дӀагулвелча, цхьан шергара хьагулба. Эггара гӀалгӀай мотт дӀабувцаш, эрсий мотт хьабувц. Аз къамаьл даьхдаьдар, цхьа хӀама хьоадергдар аз. Магасе дицай со болх беш волча хана гӀалгӀай мотт хьехаш. Иллинаькъан цхьа йиӀиг яр, 11-гӀча классе деша ягӀар из. Цу йиӀиг хинна Ӏац из, йоӀ я из кхы. 15 яьнна хилча, 16 шу, 17 шу даьнна йиӀиг, йоӀ я из. Цо гӀалгӀай мотт каг баь мара бувца ховш яцар из. Ма лар гӀалгӀай мотт хьабувца лацар цунна. ТӀаккха цо аьлар сога, аз дӀааьлар, тхоай вӀашагӀкхетар ма хиннай, даьй-наной хьабийха. ГӀалгӀай меттала оаш нагахьа санна шоай бераш, шоай безам мел ба урока дӀакъоастаде яха мукъа да шо. Бакъда аз сона хьаденнача журнала латташ болча наха, цар аз дӀалуш дола декхар кхоачаш ца дой гӀалгӀай литератураца. Из цар кхоачаш ца дой, аз царна шоаш Ӏооттаергья шоана. Из аз дӀа ма яьллинге, цу ший нана йоалаеш хьаера из. Нана хьайоалаяьр цо хьаена. Мукъала хьахьекхар личный дело. Девятый класс аттестат да, ерригаш пхиъ жи цӀе аттестат да цун. ЦхьайтталагӀча классе из хьачуяьннача хана ерригаш пхиъ жи йолаш я из. Лаца сона яхар гӀалгӀай литература бахьан долаш, сай аттестат дохаде, цӀе аттестат даккха йоаллар со аьнна. Фу деш бакъахьа да аз? Къа а хьийга, яхь хилар да из ший мича тайпара яле, цун даьна-нанна Дала баркал ала. Къа а хьийга цу йиӀиго, юха сецаш цунца, урокаш чакхъяьнначул тӀехьагӀа болх бора аз. Ше каг баьча гӀалгӀай меттала ювце, аз шийна дӀаенна стихотворени Ӏомайора цо. Юха хьадувцаргда Ӏа аьнна, шоашта берашта дӀаденна долаш дола дувцар хьадувцар цо. Пхиъ а яьккха, из цӀе аттестат ийца, цу дешара чакхъяьнна дӀаяхар из. Иштта хила веза яхь йолаш вола саг. Цу йиӀий яхь хилар дац из, даьна-наьна яхь я, даьна-наьна хьехам бахьан да из. Тахан новкъа да дукхача даьш-ноаношта дӀахазача. ВаллахӀи, дера, вай бан бац вай дезала хьехам. Аз санех кӀезига вале, 8000 воккха саг, гӀалгӀай воккха саг вий, деза шера хьалкхаьча, деза шера лакхавола. 8000 воккха саг чакхваьннав со, радио со болх болча хана, телевидени болх болча хана, дӀа а ухаш царгара цхьацца фольклорни хӀамаш хьабувлаш, хьаӀомадеш, дӀаяздар духьа сай. ХӀана тӀаккха? Цудухьа хов сона берашцара бувзам вай мел да. Хийла воккха саг волча хьо дӀачувахача, хьанех хьавел из вож аьнна дӀакхайкача, е нус хьа ца йоагӀача хана, е виӀий воӀ хьа ца воагӀаш, хийла воккха саг таккхалча вагӀаш хул. Из мо дола хӀама теркалде деза вай. Кхоана вай воашта доккхий хинна дӀаоттаеш. 30 шу кхы даьлча, гӀалгӀай мохк дӀабаргба, тахан мо вай дӀадолх. Аз кхетадеш шо. Дала хоастам ба, уж аз тхьовра бийца гӀалгӀай меттаца, оамалца кӀезига сутара йолаш, цу хӀаманна тӀабийрза бола кагий нах болаш. Дала ший бокъонца доахаргда вай, бехк ма болаш. Амин. Даьла раьза хилва, баркал хилва. Фаьлг, фаьлг, тӀагас берий. Нана яц. Тахан фу да хой, нана. Из Ӏагал бер дий, телевизор хьалсаг дӀадерза телевизор. Ший гӀулакх дӀайода бер телевизор чу. ЗӀамига бер дий, тӀагас телевизор чу. Из да тӀа. Телефон дӀалу. Да, из да вахал повестка. Я хоза къамаьл да, дер дир гӀулакх да хьалил да. Дала гахьар маьл хилда, цу гахьар баркал да. Цхьа хаттар дар са. Кхы хӀанз вай хоамаш яхаш телевидени ма йий вай, передача ма йий вай, телевидени. ТӀаккха цунна ладувгӀаш хилча, цига Ӏамал йодаш я из титраш. Нохчий дешаш юкъе долаш я. Деррига хийла дешаш аьнна яздаьд. ТӀаккха из нийса мичад дий, гӀалгӀай меттала, ай? Тхьовра цо хьааьлар. ГӀалгӀай, тхьовра аьлар аз, уже цхьа юкъедара хьалоацаргда вай аьнна, Ӏооттадаьд цар. Тахан нохчаша шоай мотт хьанийсбеш, шоай мотт лебу, гӀалгӀай атта хеташ, цу программа тӀара бовла ца тугаш, дӀаболхаш латт. Эггара къахьегаш да. Тахан йиш йолаш дий из? 30 шу кхы доале, нагахь хьанийсде йиш йолаш да, къахьийга, цхьа комитет хургья укх гӀалгӀай меттала. Цу комитето Ӏаьдала тӀадахьа дезаш дола гӀулакх тӀадихьа цхьа моттиг йой, из бакъахьа да, да, научно-исследовательский институте Ӏохалахь. Цу чу цхьа совет я, цар къахьег цу гӀулакха. Вай гӀалгӀай Ӏилма-тохкама институто тӀехьарча хана чӀоагӀа боккха болх баьб Ӏалела. Царна вай баркал ала дезаш. ХӀана аьлча, укх тӀехьарча 20 шера цар баь болх, боккха болх ба цар баьр, ахча доацаш а, Ӏаьдало деш дола новкъостал кхоачам боацаш да, дехьар-сехьар таро йола нах лоха-лохаш. 10-15 гӀалгӀай меттала дош ларгаш да вай. Дош ларг хьаийце, Коазой Ӏийсас аьлар из, Даьла дукха вахийла хьо, хьаийце цхьа гӀалгӀай дош ларг Ӏомаде аьнна. Дош ларг Ӏодешаш дагад. Сона хала ба гӀалгӀай мотт, хала ба, хала ба Ӏа дувца ца тугандаь. Бакъда из Ӏа яхаш дола хӀама, де дика хала да оал вай, Ӏа яздеча хана де дика хила да аьле Ӏа язду. Из моттиг дӀанийсъе еза, Ӏилманхоша хьабе безаш болх ба из. ТӀаккха тахан тхьовра аз яхар да. Хила да, хила да. Цига хила да аьнна, хила да аьнна, и краткий е дагӀа цига, шкӀаьтӀий доагӀаш дац, нагахь санна иштта яздаь дале. ХӀа, тӀаккха. Цхьаькха Даьла раьза хилда яхаш ба нах. Кхетаме, кхетамзе яхаш цхьа кхетам ба гӀалгӀай метта. Кхетаме адам да, адамгара да мара иккхар кхетамзо. Эрсий одушевлённый, неодушевлённый да. Эрсаша одушевлённый са чу мел доаллача хӀамах кто оал, неодушевлённый са доацача хӀамах что оал. ГӀалгӀаша кхетаме сагах мала оал, сагагара да мара иккхар кхетам боацачох фу оал. ТӀаккха вай фу ду? Даьла раьза хилда хьона оал. Из кхетаме адам хьакхелла вола Даьла кхетам боацача мугӀаре дӀачувихьа Ӏооттаву гӀалгӀаша. Даьла раьза хилда, Даьла да из, Даьла мичад из, Даьла ва из. ТӀаккха Даьла раьза хилда. Хилда, Даьла раьза хилда оал. Ӏуйре дика хилда хьа оал, Ӏуйре я, Ӏуйре дика хийла хьа ала дезаш метте, Ӏуйре дика хилда хьа оал. Ди дика да, ди дика хийла хьа оал, ди дика хилда хьа ала дезаш метте. Сайре я, укхаза ди дика, ер сайре ювца езача метте, сай дика хийла хьа ца оалаш, сай дика хилда хьа оал. Дикача наха хилда хьо яхаш нах ба, дикача наха хила хьо, хила хьо ала деза саг ва из. Аз хийла сайта аьлча оал аз, дикача наха хилда хьо ма аьннинге, жӀале циски дац со, со саг ва. ТӀаккха, ну, дувца велча дукха хӀамаш да дувца. Вай кӀезиг-кӀезига къахьегаш вай моттиг хьатоайой, вай толам боаккхаргба, къахьега мо толам боаккх яхаш кица да гӀалгӀай. Из вайна бӀаргадайна дукхаза. Лоацца хаттар дар са. Ди хулилаш оха. Тезет дахча. Кхо ди бувций вай? Кхо ди беш хана. Дала гешт долда цох ала деза, Дала гешт долда цунна ала деза. ХӀана аьлча, иштта, иштта хилац сона. ХӀа, дукхане дувцаш да из. Дала гешт дола хьал, дожараш яхаш цхьа хӀама да. Хьалха шийтта дожар хиннад уж, хӀанз бархӀ мара дац уж. Уж бархӀ дерригаш цу бархӀне чу хьаӀомадаь, хьагулдаь, Ӏооттадаь, уж лоаца хилча атта хургдолаш. Уж дожараш легаде хац наха, склонять де хац. Уж дожараш, уж, уж склонять де, легаде ховш хилча чӀоагӀа атта да. Мала? Даьла ва. Гешт ду, хьанна ду гешт? Дала ду гешт. Хьанна? Цунна ду Дала гешт. Къахетам бу хьанах? Венначох. Дала къахетам болба, Ӏа къахетам оале, хотталур дожар да, уже хотт Ӏа цох къахетам. Дала къахетам болба цох е цунах. Цунах из нийса дац, цох. Цунах аьлча харцахьа дац ма йоах из йоазонгахь. Дале дийце цох да цига хьадоагӀа. Дала къахетам болба цох, хьох, укхох, акхарех, кхычарех, ха да цига тӀехьадоагӀа. Хьанах, сенах. А Дала гешт долда, гешт долда хьанна? Цунна. Дала гешт долда цунна, укхунна, хьона, вайна, цига иштта хила деза. Дала гешт долда цунна. Дала къахетам болба цох. Саг кхоавеш вар хьажа, ара нийсвар хьажа ма дий. Дала гешт долда цох яхаш, саг кхоавеш ма дий. Дала гешт долда. Нагахьа санна Ӏа Даьлага гешт дар цунна дехе, Дала дер дожаре цох ала йиш яц цунна мара. Фу ду? Ду, ду, хьанна ду? Дала ду, хьанна? ХӀанз Дала гешт ду. Сона гешт ду, ма ва сона гешт дар, Даьла ва. Хьанна деш ва Даьла гешт? Сона гешт деш ва Даьла. Цунна гешт деш ва Даьла. Хьона гешт деш ва Даьла. Укхунна гешт деш ва Даьла. Укхох, хьох, сох яхар хотталур дожаре къахетам бувцаш мара ала йиш яц. Хаттара жоп даларе? Коротко, коротко. Да. Ӏаш бер чӀоагӀа бо. Ха, савар. Эггара хьалха, Ахьмад яхача тайпара бар, Ильяса, чӀоагӀа болх бар вайна. Вай къама, вайна накъавоалаш болх бар. Из хьадувцаш йола, вай бераш, царна дӀахьокха, из еш йола мультфильмаш дий, из чӀоагӀа лоархӀаме хет сона. ХӀана аьлча, цар безам ма хулий хьажа, цар зӀамига болча хана царна дӀачуделлар уже боккха хала да. Хьахеташ хул цар из. ШоллагӀа аз хьалха дийша дар. Дина, Ӏилма чӀоагӀа гӀорбаьнна нах бий, цар иштта эрсий меттала аьлча исследовани оал цар. Цу исследованес фу йоах? Цо йоах, Ӏа бувцаш бола мотт бий, цунна тара хьа вахари, хьа оамали, хьа Ӏадаташ хул йоах. ГӀалгӀай мотт бувций, Из Ӏадаташ, из хӀамаш леладе безам, из чӀоагӀа хул. А эрсий мотт бувций, цу эрсий метте дӀататта, цар Ӏадаташи, цар оамалаши хьаэца. Цудухьа гӀалгӀай мотт Ӏа бувцаш хилча, Ӏадаташи, оамалаши, ижи царех дӀатӀакхийтте, дий хьона, из дӀа лелае, из де атта. Иштта из цу гӀорбаьнна, из Ӏомабаьнна нах бий, цар бувцаш хьа, цар бувцараш эрсий, китайцаш, англичане, уж ба цар бувцараш. ТӀаккха гӀалгӀай мотт бувцаш хилча, Ӏадаташ, хӀамаш леладе атта. Цу берий бешамаш лаьца, ИбрахӀим, хьо яр. Тахан бера мотт Ӏомабеш йола хӀама малагӀа я, 6 шу даллалца йолча хана чухь бер меттаца долаш дола хӀама хьаийце, из мотт хьакарийце дӀадолалу. ГӀалгӀай мотт укх Кавказе дахача къамашта юкъера хала болча метта йоагӀаш мотт ба. ХӀана аьлча, шолха-шолха оалаш дукха я вай. ТӀаккха из, цудухьа вай хӀара деша юкъе, хӀана дац ала, шолха дешаш нийслу. ТӀаккха цудухьа хьо мотт Ӏомабаь, из караийца ваьнначул тӀехьагӀа мотт юха хьаӀомабе хала хул из. Эрсий мотт Ӏомабе хала бац. Из цудухьа аз ма дергдар тахан. Цу берий бешамашка, детский садикашка, 6 шу даллалца юкъе берашта хьехаш, 3 шу даьлча хой дӀайолалу. Цу кхаь шера цар ма хетта эрсий мотти, ма хетта эрсий оамали, эрсий гӀулакхи. Из во да яхац шоана, из дезаш да вайна, вайна ха деза из. ХӀана аьлча, хье вахача паччахьалкхе фу доал ха деза хьона. Бакъда, цул чӀоагӀа, цул иттаза, бӀаьзза чӀоагӀа хьай къаман дар ха дезаш ва хьо. ГӀалгӀай Конституце Ӏояздаь гӀалгӀай мотт, эрсий мотт, ши мотт, гӀалгӀай паччахьалкхен ши мотт ба аьнна. Нагахьа санна хьо садике дӀачуваьлча, хьона бӀаргагу гӀалгӀай мотт гӀалгӀай паччахьалкхен мотт боацилга. Оапаш ба вай бувцар, гӀалгӀай мотт гӀалгӀай паччахьалкхен мотт ба яхаш, цига хьо дӀачуваьлча хьона хьабӀаргагу. Леладари, дувцари, леладари цаӀ хила деза аьнна аьлар аз, тхьовра кица де а гӀалгӀай. Вай дувц гӀалгӀай паччахьалкхен мотт шиъ ба, эрсий, гӀалгӀай яхаш. Бакъда таханарча дийнахьа латтар эрсий мотт мара бац. ГӀалгӀай мотт гӀалгӀай паччахьалкхен мотт хинна дӀаэтта баьнна бац. Из баьнна ца хилар вайна бӀаргагуш да. Из баьнна баларе дӀаэтта, гӀалгӀаша гӀалгӀай мотт бувцаргбар. Бехке малув вай яхе, гӀалгӀай шоаш ба. ДукхагӀча тӀа. Мухьаммад, бехк ца боаккхаш хилар. Я, раьза хилва шоана. Мухьаммад, сога хаттар да со. Мухьаммад. Хьадаь, гӀалгӀаша, Курза Зоврбики, Малсагнаькъан, Дала гешт долда царна. Цу Дордах Темботи Биркнаькъан хьаро бийцача, «Седало» газет хьа а даь, юххьанца гӀалгӀай мотт йоазон тӀабаьккха, уж дӀаболабеннача хана, гӀалгӀай алфавит цар Ӏодуллача хана, цул хьалха кхыча наха дукха къахьийгад, Цхьорой МурзӀал хиннав, Цокиев МурзӀал. Кхыбараш, кхыбараш, кхы нах дукха, Жабагӏа Ижи Махьмад, Висингири, цар къахьийга дукха белхаш да вайна долаш. Цу хана цар даь балхаш, цар лоаца а дий, хӀанз иштта а Ӏодуле, цун тӀехьашка цун букъа а долаш, е Ӏо а диле, лоаца а хиннад вай. Вайчар дезаш дац аьнна дӀадаьккхад из. Из дӀадаьккха-м 60 шу, 70 шу хургда. Бакъда хӀирий метта юкъе лелаш да из, царна атта да цудухьа шоай мотт лебе. ТӀаккха тахан из вай, Даьла раьза хилва, Ахьмада оал вай. Укхаза яха оаз йоагӀа, даьха а доагӀа. Ахьмада болх ба из оал вай, е Ахьмада воӀ ва из, цига лоаца а доагӀа. Из а вай хьачудоаладаре юкъе, тӀаккха дика хургдар. Цул совгӀа тохар яхаш цхьа хӀама да, ударени. Из Ӏооттайоре, тӀаккха кӀезига атта хургдар дезала. Цу гӀулакха къахьега дезараш тахан Ӏаьдала болхлош ба, цар хьаькъал дӀа ца кхоачачох юкъара общественни организацеш оал-кх, уж санна езаш я уж. Ӏаьдалга хьавел, Дала доккха деза шо, цхьана болх хьабергба вай, вай къам ма дий ер, е хӀама тоадергдар вай аьнна, царца дага а даьнна, тхо новкъостий да шо аьнна, вай хьадой, дӀанийсде йиш йолаш хӀамаш да уж. Аз тхьовра аьлар, из кулги, пӀелги хӀанз, олг дий, маькха олг оал вай, олг аьнна Ӏояздаь латт. ТӀолг да, тӀолг аьнна Ӏояздаь латт. ТӀаккха цу ГӀалгӀай Ӏилма-тохкама института язъяь статья яр аз тхьовра массехк шу хьалха, 10-12 шу хьалха. Хьахозача метте кӀаьда хьарак е и е Ӏооттадолда аьнна. Аз йиш яй из айса. Ӏа цигача метте тӀолг дагӀача метте, Ӏа мехка знак Ӏочумоттинге, цох тӀолг хилац, тӀолг хул, олг хул, пӀелг хул, кулг хул. ТӀаккха Укх ца оттаеш, Ӏа и Ӏооттаде, цо и хул, ил хул, кхыдар хул. Аз дукха ха дӀалаьцай оаш тахан, къамаьл мел даьчар дукха. 60-й год тхо тӀадаьхкача хана, хӀанз я кхы кусалаш дола боккха нах бахар. ХьатӀехволаш, хьавеллалца кӀаьнк деша вода со. Хьавеллалца, хьан иштта хьаваьккхавац, са даь, цун даь, цун даь цӀи яьккхе, хьа цар во хӀама даь дац цо кӀаьнк. Ӏа ма делахь, Ӏа деш товр дац хьона. Аьле, хьехам бора. Ӏа товр Ӏа деш хӀама. Из хьехам дӀаэцаш бар. А хӀанз мишта латт зама? Зама аьлча, адамо хьаяьй зама, бакъдар аьлча. Ха юкъе оаддаве иштта. Укх хана латташ йолча, масала, ер хьавоагӀа, со зӀамига ва, гӀаьра уж воагӀа со, укхо йоах сога: «Я, гӀаьра хӀана вац Ӏа, фуд Ӏа леладер?» Ӏа фу де хой хьона? Хьай бала ба, цу дуче човха вис дӀавода. Веда ве. Не, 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 дар ду аз яхар. Веда ве дӀавода. ТӀаккха вон цхьа кхийттари, дела дӀачу ву чу ву гух со аьле, укхо ву. Кхы вар ву цо. Тахан аз мудар, аз веда ведри. Иштта дӀагаьна хийла яьннай из вопрос. Воспитание. Ара воспитание. Тхьовра цӀагӀара яр воспитание, ара яр. ЦаӀ из да. ШоллагӀа тахан школе, Ӏа яхача тайпара дукха хӀамаш доаккх веза вайна яха мотт бувцар. Да, бувцар дац. Укх къамаьл мел дийцачо, гӀалгӀай мотт вайна яха мотт ба. Да, ва, чу наьна мотт я. Масала, са нана черсий я хьона. Аз мотт бувцаш латт со хьоца. Фу къамаьл да Ӏа соца дувцар, хьа наьна мотт хьабувц аьлча, черсий мотт бувца беза со хьоца. Къаьнара дош да Ӏа дувцар. Хьовр аьлча, къаьнара дош да из. Наьна мотт. Из наьна мотт яха дош цо лаьца, лоацца а дар аз, бехк ца боаккхаш хургда шоана. Даьхка далар са къамаьл чӀоагӀа, даьхка дийхацар сона. ТӀа долаш. Наьна мотт яха хӀама фу бахьан долаш аьнна да. ГӀалгӀаша йоӀарица, йоӀ я цхьаъ, йоӀарица оалаш мехкарий оал. Цун маӀан фуд? Мехкара бараш яха маӀан да из. Мехкара бараш, мехкарий. Хьай мехкарера мара ма йоалае яха идеологи я из хиннай гӀалгӀай. Цу хана гӀалгӀай кхетам хиннабац, кхыча къамах саг йоалаергма я аьнна. Из цудухьа наьна мотт аьнна цо. Тахан дале а дийца наьна мотт оале, гӀалгӀай мотт оале, дай мотт оале, мишта тайпара дале а, мотт гӀалгӀай мотт аьлча, цунца хьанийслуш да деррига. Са 6 шу даьннадар, со зӀамагӀа йолча йиӀига 4 шу даьннадар. Шахматни илг Къайсар дӀа-хьа уздаь оаха, аз човхаелла йилха-йилха Ӏохайра. Чувера да, чувеча балхара, фу даьд йиӀига, елхана даьд. ТӀаккха иле зиттай сона, аьлар. ТӀаккха хьавел оаха, санийта а йиӀига хьехар де ма дезий дас, хьехар дича аз, аьлар, согара доска хьадоахар цо, аьлар. Согара доска хьадоахар ала йиш йолаш вац со. Сайгахьа хьадолчох ала деза аз, хьа дӀадолчохь дӀа ала деза аз. Согара доска дӀадоахар цо да аз ала дезар. Аз согара доска хьадоахар цо, аьлар. Школе бен бале, ара бен бале, цхьаннахьа чубен хургба из харц мотт. Хетаре бӀаьцӀ аьлар сога дас: дӀадоах, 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 аьнна. ЭгӀазваха. Из дӀадоах вай хьанийсдой, вай мотт хьанийслургба. Дас-нанас хьанийсде деза ший беро дош харцахьа ма аьлча. Хьадаьхка, Даьла раьза хилва массанена ладийгӀачоа, хаттар даьчоа, доклад даьчоа, баркал, Даьла раьза хилва. Таханара болх чакхбоал вай. Тахан каьдир даха дезаш моттигаш я дукха. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.